Vajtswv Txojlus Chiv Keeb tshooj 43. Yauxej cov tij laug coj Npees Nyas Mees mus nram teb chaws Iziv. Nqi 1. Hauv teb chaws Ka na-as muaj kev tshaib plab zuj zus ntxiv. Nqi 2. Thaum uas Yakhauj tsev neeg noj tej mov uas lawv yuav nram teb chaws Iziv los tas lawm, Yakhauj hais rau nws cov tub hais tias, Nej cia li rov qab mus yuav me ntsis mov los rau peb tau noj. Nqi 3. Yudas hais rau Yakhauj hais tias, Tus nom uas kav lub teb chaws Iziv yeej hais tu lus nrho rau peb hais tias, yog peb tseem tsis coj peb tus kwv mus rau nws, mas kom peb tsis txhob mus tshwm ntsej muag rau nws pom ib zaug li lawm. Nqi 4. Yog koj tso peb tus kwv ntxawg nrog peb mus, mas peb thiaj yuav kam mus yuav mov los rau koj. Nqi 5. Tiam sis yog koj tsis kam tso nws mus, peb yuav tsis kam mus, rau qhov tus nom nrad yeej hais rau peb hais tias, yog nej tsis coj nej tus kwv ntxawg nrog nej tuaj, nej tsis txhob tuaj tshwm ntsej muag rau kuv pom ib zaug ntxiv li lawm. Nqi 6. Yakhauj hais tias, Vim li cas nej yuav ua rau kuv tau kev nyuaj siab ua luaj? Ua li cas tseem yuav qhia rau tus nom ntawd paub hais tias nej tshuav ib tug kwv thiab no? Nqi 7. Lawv teb hais tias, Tus nom nrad yeej nug txog peb thiab peb tsev neeg huv tib si hais tias, nej txiv puas tseem ua neej nyob? Nej puas muaj kwv thiab? Peb thiaj teb nws tej lus uas nws nug peb ntawd. Peb twb tsis paub hais tias nws yuav kom peb coj peb tus kwv ntxawg mus rau nws li. Nqi 8. Yudas hais rau nws txiv hais tias, Tso tus hluas nrog kuv mus, peb yuav rawm sawv kev mus tam sim no, peb sawv daws thiaj yuav tsis tuag tshaib. Nqi 9. Kuv yuav zoo siab muab kuv txoj sia pauv nws, thov koj tso nws rau kuv ua tus tsom kwm. Yog kuv coj tsis tau nws rov los rau koj, ces cia kuv ua tus ris lub txim no mus ib txhis li. Nqi 10. Yog peb tsis txhob pheej tab kaum li no, ntshai tam sim no peb twb rov mus ob ntsug los lawm. Nqi 11. Lawv txiv hais rau lawv hais tias, Yog li ntawd, cia peb ua li no, muab tej khoom zoo tshaj plaws uas peb muaj nyob hauv teb chaws no ntim rau hauv nej cov hnab coj mus pub rau tus nom nrad, xws li tshuaj tsw qab, zib ntab, txuj lom, txiv laum huab xeeb thiab tej txiv ntoo. Nqi 12. Nej cia li nqa nyiaj ob npaug mus. Nej nqa cov nyiaj uas zaum i nyob hauv nej tej hnab rov mus rau luag, tej zaum yog luag tsis nco qab lawm xwb. Nqi 13. Coj nej tus kwv ntxawg nrog nej mus thiab rov mus cuag tus nom nrad. Nqi 14. Thov Vajtswv tus uas muaj hwj chim loj kawg nkaus ua kom tus nom nrad muaj lub siab mos muag thiab hlub tshua nej, nws thiaj yuav tso Npees Nyas Mees thiab nej tus tij laug rov los. Txawm yog kuv ob tug tub tso kuv tseg lawm los xij peem. Nqi 15. Yog li ntawd lawv thiaj coj tej khoom pub thiab ob npaug nyiaj, thiab coj lawv tus kwv Npees Nyas Mees nrog lawv rov mus cuag Yauxej rau nram teb chaws Iziv lawm. Nqe 16. Thaum Yauxej pom Npees Nyas Mees nrog lawv tuaj txog lawm, nws txawm hais rau tus tub txib uas saib nws lub tsev hais tias, Coj cov neeg no mus rau hauv kuv tsev, cia li mus ntes ib tug tsiaj los tua ua zaub ua mov thiab lawv yuav nrog kuv noj su ua ke. Nqe 17. Tus tub txib ntawd mus ua raws li Yauxej hais, thiab coj cov tij laug ntawd mus so hauv Yauxej tsev. Nqe 18. Thaum uas coj lawv mus rau hauv Yauxej tsev, lawv ntshai kawg thiab lawv xav hais tias ntshai yog tim cov nyiaj uas thawj zaug muab tso rov rau hauv peb cov hnab ntag lauj. Nws thiaj xav ntaus peb, txeeb yuav peb tej nees luav thiab coj peb mus ua nws qhev. Nqe 19. Lawv thiaj mus cuag Yauxej tus tub txib ntawm lub qhov rooj uas yuav mus rau hauv tsev, thiab hais rau nws hais tias, nqe 20, Tus tswv, yog koj txaus siab, peb twb tau tuaj yuav mov ntawm no ib zaug lawm. Nqe 21. Thaum peb rov mus txog ib tog kev, peb qhib peb cov hnab nplej, ua cas cov nyiaj uas peb coj tuaj yuav mov puav leej nyob tas hauv peb cov hnab, thiab tej ncauj hnab tseem khi li qub. Peb thiaj nqa cov nyiaj no huv tib si rov tuaj rau koj. Nqe 22. Peb tsis paub xyov yog leej twg muab peb cov nyiaj rov mus ntsaws rau hauv peb cov hnab. Zaum no los peb kuj npaj tau me ntsis nyiaj coj tuaj thov yuav mov dua thiab. Nqe 23. Tus tub txib thiaj hais tias, Nej tsis txhob nyuaj siab thiab tsis txhob ntshai. Nej tus Vajtswv uas yog nej txiv tus Vajtswv muab tej nyiaj ntawd ntsaws rov rau hauv nej tej hnab xwb. Kuv twb tau txais nej cov nyiaj lawm. Ces nws txawm mus coj Xime-oos los rau lawv. Nqe 24. Ces tus tub txib thiaj coj cov tij laug los rau hauv Yauxej tsev. Nws mus nqa dej los rau lawv ntxuav taw thiab muab zaub rau lawv cov nees luav noj. Nqe 25. Lawv npaj lawv tej khoom pub tos cia txog thaum tav su Yauxej los txog, lawv yuav muab pub rau nws, rau qhov luag twb qhia rau lawv lawm hais tias lawv yuav tau nrog Yauxej noj su ua ke. Nqe 26. Thaum Yauxej los txog lawm thiaj mus nqa lawv cov khoom los rau hauv tsev muab pub rau Yauxej thiab txhos caug ntua ntawm Yauxej xub ntiag, pe ua ntsej muag ti nkaus hauv av. Nqe 27. Yauxej nug lawv txog kev noj qab nyob zoo thiab hais tias, Nej twb yeej qhia kuv hais tias nej txiv laus heev, yog li ntawd nim no nws nyob li cas lawm? Nws puas tseem ua neej nyob thiab puas noj qab nyob zoo? Nqe 28. Lawv teb hais tias, Peb txiv uas yog koj tus tub txib, nws noj qab nyob zoo thiab tseem ua neej nyob. Ces lawv rov txhos caug pe Yauxej dua ib zaug ntxiv. Nqe 29. Thaum Yauxej pom dheev nws tus kwv ntxawg Npees Nyas Mees uas yog nrog nws koom ib leeg niam yug, nws thiaj nug hais tias, Tus no yog nej tus kwv ntxawg uas nej qhia rau kuv lawm ntag los? Yauxej hais tias, Me tub, thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj. Nqi 30. Ces Yauxej txawm tawm plaws mus lawm, rau qhov nws pom nws tus kwv ntxawg, nws lub siab quaj dhi puv nkaus kev zoo siab. Nws tauv tsis taus nws lub kua muag, nws yuav luag quaj tab meeg lawm, nws thiaj tawm mus quaj twj ywm ib leeg hauv nws chav tsev. Nqi 31. Tom qab uas nws ntxuav muag tas, nws mam tawm los thiab ua tiag tauv nws lub kua muag. Nws thiaj kom cov tub txib rau mov los rau lawv noj. Nqi 32. Lawv rau ib rooj mov rau Yauxej noj thiab rau dua ib rooj rau Yauxej cov tij laug noj. Lawv rau dua ib rooj rau lwm qho rau cov neeg Iziv uas tuaj nrog lawv noj mov ntawd noj, rau qhov cov neeg Iziv tsis kam nrog cov neeg Henplais noj mov ua ke, vim yuav ua rau cov neeg Iziv poob ntsej muag. Nqi 33. Yauxej cov tij laug mus zaum ncig lub rooj tig xub ntiag tuaj rau ntawm Yauxej, raws li lawv tej hnub nyoog, pib tus hlob mus txog tus ntxawg. Thaum lawv pom hais tias ua ciav lawv tau los zaum txhij txhua lawm tiag, lawv ib leeg tig ntsia ib leeg, ua rau lawv xav tsis thoob li. Nqi 34. Cov tub txib daus zaub daus mov ntawm Yauxej lub rooj los rau lawv noj, thiab lawv txhab rau Npanyamees noj tsib npaug ntau dua lwm tus huv tib si. Lawv thiaj nrog Yauxej noj thiab haus mus txog thaum lawv noj tsau haus qaug.